Siz bilersiniz mi insannarı, kim herzaman geç kalêr? Beki siz herzaman geç kalêrsınız. Siz üfkelenersiniz mi, açan kimsey dä hep geç kalêr? Siz bilersiniz mi, ani diil çoktan yapılan bilim aaraştırmaları gösterer, ani insannar, kim herzaman geç kalêr, taa saa, taa mutlu hem taa çok yaşêêrlar. Bilersiniz mi, nedän bölä olêr? Zerä insannar, kim herzaman geç kalêr, taa az stres duyêr. Açan bir insan geç kaldı bir erä, o söleer: "İi, bölä oldu. Afedin, ne yapayım?" O pek kahıra girmeer. Onun var kendi plannarı, o kendi fikirinä düşüner nasıl da. O pek korkmêêr, ne başkası ona deyecek. O kendi fikirindä, diil alemin fikirindä. O üzerä dä o geç kalêr. Biz varınca geç kalalım çok erlerä. Ama var bir iş, neyä biz diil lääzım geç kalalım. O inanmaa Allaha. Günahlarımızı vermää İisus Hristosa da O temizlesin bizim canımı. Sän varınca geç kalarsın türlü erlerä da hep ii, gözäl bir yaşamak yaşarsın. Ama burayı geç kalarsaydın, ölärseydin, pişman olmadan, tövbä etmedän, inanmadan, deist olarak, ateist olarak, bilmeerim ne olarak, kendi kendinä, kendi filosofiyana taa çok inanarak, ne kadar Allaha, ozaman sän, sevgili dostum, sän geç kalacan gökä dä girmää. Sän ayırmadısaydın, seçmediseydin İisus Hristosu, O olmayacek senin padişahın, senin kurtarıcın. Ozaman sän avtomatik olarak ayırêrsın, seçersin can duşmanını, şeytanı, yalancıyı, en kötü olanı. Sevgili dostum, bu kerä hiçbir zaman geç kalma. Düşün, dua et, oku. Kimsey insannar deerlär: dünnedä çok var inan, çok kiyatlar var. Angısı dooru, bilmeerim. Orada belli olacek. Ama bölä olmêêr. Bizim yaşamak bizä verili, Bibliyada yazılı, ani biz bulalım Allahı da inanalım Ona. Allah da bizi aarêêr. Bu iki taraftan bir aaramak, bir proţes, o bizim yaşamamız. Bak kendi yaşamana. Düşün kendi küçüklüünü, gençliini, büük yaşta yaşamanı. Sän düşünärseydin kendi yaşamanı, sän annayacan, ani oldu sendä yaşamanda çok moment, açan Allah seni aarardı, açan O gelärdi senin yanına, açan O işidärdi senin dualarını. Sän annardın, ani lääzım olsun birisi büük hem kaavi bizim üstümüzdä. Allah, kim bizi sever. Vardı mı bölä olay yaşamanda? Yok nicä olmasın. Yok nicä olmasın. Bakarak tabiata, naturaya, doala, dolayanımızda sän görersin, ani var bir büük fikir, kim yarattı gözeli dolayımızda. Düşüneräk aylän için, akrabaların için, anan, boban için, sän annêêrsın, ani var birisi, kim seni yarattı da soktu bu insannarın arasına, sän burada duyasın. Allah, O bizim gökteki Bobamız. Sevgili dostum, sevärsän geç kalmaa, yaşayacan biraz taa çok, taa mutlu olacan. Ama bir erä geç kalma. Buluş İisus Hristoslan. Sadecä O var yol, dooruluk hem yaşamak. İisus Hristos da gelecek ansızdan. O geç kalmayacek. İnsannar geç kalêrlar. Ama Allah herzaman yapêr herbir işi zamanında, vakıdında. İnanêrsın buna? İnanarsaydın Ona, verdiseydin kendi yaşamanı Onun ellerinä, O götürecek seni, O yardım edecek sana. Aylendä dä, işindä dä, başka işlerdä dä. Herşey olacek vakıdında. Bu raatlıı, bu sevinmelii sadecä Onda bulêrsın. Var mı sendä gökteki Boba? O var. Ama sän istedin mi olmaa Onun oolu? O aarêêr. O sana elini isteer vermää. Kabul edecän mi Onu, sevgili dostum?